Ameneyu ndani? Meneyu ndani? Inu ndani ameneyu? Ndi Yesu. Ameneyu ndani? Inu ndani? Wondani ameneyu? Ndi Yesu. Kango wa Yuda, ameneyu ndani ameneyu? Ndi Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 25 July 2025, ni ma 25 awiri lero, 25 20 25. Yona, subtopic, loleni kuti tiombe mkora, tiyimangirire wiki kumapetopeto kwa buku la Yona. Subtopic, mbuli. Mwana Mulungu, mawu onena kuti mbuli amatanthauza kusadziwa. Tikuwerenga chapter number 4 cha buku la Yona, verse number 11. Chapter 4 verse number 11. Mwana Mulungu, pali minofu. Verse 11, mawu apamwamba: kudandaula kwa Yona, kudzudzula kwa Mulungu. Verse number 11, kumapetopeto kwenekwene, malemba kunena kuti, "Ndipo sindiyenera ine kodi kuchitira chifundo Nenevi, mudzi waukulu uwu, mmene muli anthu oposa 120,000 osadziwa?" Chichewa china, mbuli. Tatenga pamene pamutu, osadziwa kusiyanitsa pakati pa dzanja lawo lamanja ndi lamanzere, ndi zoweta zambiri zomwe. Atate, mu dzina lodabwitsa la Mbuye wathu Yesu Khristu, ulemerero, matamando, mayamiko, zonse zipite kwa inu. Inu ndinu wabwino, inu ndinu olungama, inu ndinu odzala ndi chikondi, ndinu Jehova odabwitsa kwambiri. Dere matamando onse apite kwa inu. Tilinso pamaso panu Mulungu, mutilankhule. Jehova, phunzitsani, mangirirani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Kunalinji msabatayi? Mwana wa Mulungu, kumwamba kwalankhulanso msabata imeneyi. Kumwamba kwavumbulutsanso zinsinsi msabata imeneyi. Dere silili chimodzimodzi. Tadalitsika, talimbikitsika kwambiri msabata imeneyi. Believer, Monday lija ife tinaona munthu ngoyipa, munthu ngovuta, munthu, tikukamba za munthu. Munthu, mwana Mulungu, alibe pabwino munthu. Haleluya! Simungafananize ndi Mulungu. And tidaona ife chapter number 4 kuti munthu ndi munthu eti mpaka na kupsa mtima, mpaka na kunyanyala chifukwa chakuti uyu zache zikuyenda. Chifukwa chani? Believer, tinaziona wiki imene kudziko kuno anthu amanyansidwa, kudziko kuno anthu zimabowa, kudziko kuno anthu amayipidwa chifukwa choti wina dzomuyendera. Yona adakwiya, Yona adanyanyala. Waye Mulungu mwakhululukira Nenevi? Chifukwa chani Mulungu mwakana kuwononga? Chifukwa chani Mulungu mwakana kuwapha? Chifukwa chani Mulungu simudachite zimene mudandiuza? Eti mpakana nkumuuza Mulungu, nchifukwa chache ndikakuthawani, ndimakuthawani chifukwa cha chimenechi. Munthu ngoyipa, munthu ngovuta, munthu mwana Mulungu sungamvetsetse. Ena ponena kuti alibe pabwino, umakhoza kunthandiza mawa kudza kutembenukiranso, kumpezesa ntchito. Mbale, bwera pano, pali malo. Kunguyamba ntchito, yemweyo wampezesa ntchito kudza kuchosesaso ntchito. Kuntenga, bwera ukhale pano, ukapeza ntchito udzakhala pawekha. Ukunsunga pa nyumba pako, ayambaso kufunsira akazako, kukugoneranso mkazako. Munthu ngoyipa. Ndeti matsindika kunena kuti amakhala wabwino chisomo cha Mulungu chikampeza, akatembenuka mtima, akalapa kusiya ntchito zake zoyipa, amakhala better, amakhala dalitso. Koma minus Jesus, munthu ngoyipa. Minus Jesus, munthu mchigandanga. Minus Jesus, munthu sungamvetse, ngovuta. Ndeti manena kuti ngati kudziko kuno anthu akonza mifuti, wokonzedwa ni munthu. Ngati kudziko kuno nyumba zikumangidwa, mabagasi ba zitsulo zolimba kwambiri, amene akuopedwa ndi munthu. Ngati anthu amanga mipanda nkumayika dzimageti dzikuludzikulu, amene akuopedwayo ndi munthu. Believer, pano anthu sakuopanso mkangoyi, anthu sakuopanso njokayi, anthu sakuopanso fisi. Aa, fisi ankaopedwa kale. Pano munthu ngovuta, munthu ngoopsa, munthu sungamvetsetse, munthu alibe chabwino. Kunalinji msabatayi amayipidwa. Wina akapeza chibwenzi chake chofuna kumukwatira, munthu amayipidwa. Wina akalembedwa ntchito, wina akakwezedwa, munthu ngoyipa, ngovuta, sungamvese, alibe pabwino. Ndikunena ndi ena mudatenga ena kuchokera kumudzi, kakhala nawo mBlantaya, muLilongwe, muZombamo, muMzuzu. Munthu sungamvetse. Kuntenga kupita naye kunja kwa dziko, bwera kuno m'bale wanga, udzaone moyo wina. Munthu ngovuta. Pano atakhala mtawuni, kale munkachita kumgwira pamkono kuti awoloke msewu ndi magalimoto a mtawuni, ekha ekha mpaka na 2 hours. Kuiona ikubwera kuti, "Ei, ndikangopita apa indigunda, indigunda." Kuchita kumgwira pamkono munthu wamkulukulu kumuolotsa msewu wathala mtawuni, akuchoka kuchimidzimidzi. Haleluya! Munthu sungamvetse. Atangosukusula, atangodziwa ziwiri zitatu, adayamba kunyoza amene adamgwira pamkono. Munthu ngovuta kwambiri. Kumphunzitsa mkazi, mkazi wanga udasira 8 a, ndifuna kuti uphunzire. Kamuyambisa form 1 kukhoza, akulipira mamuna, form 2 JC kubandula, form 3 uyo fika form 4 mayeso kung'amba. Ah, ah, tapita kapange kozi mpaka na diploma, uyo mpaka na degree. Sungamvetse. Munthu akupanga degree yake, adapezananso ndi ena ama degree konko, nkuyamba kukopeka, nkuyamba kugonana ndi ena aku sukulu, nkudzantaya amene adamphunzisayi. Munthu ngokhumudwisa. Munthu musankhulupirire. Munthu ngovuta. Munthu alibe pabwino. Munthu koma akatembenuka mtima, akalapa, Yesu akalowa mu mtima mwake, amakhala wachifundo, amakhala wamataya, anthu amadalisika naye. Chinsinsi, atembenuke mtima kaye. Koma minus Jesus, munthu akhoza kukulisa. Munthu, haleluya! Ndikulankhula ndi wina kundivomereza, abusa, munthu sitingamvetsedi. Zabwino zonse mene ndidanchitira kuiwala. Zonse kuyiwala, kuyiwala zonse, Munthu wa mmudzi mwanu ndi m'bale athu uyu, ndi msena nzathu, ndi Mmalawi nzathu, kumchitira china chilichonse, koma pomalizira chipongwe ndi mwano. Munthu kunalinji msabatayi? Lachiwiri, lachilife tinaona kuti ukakwiya usamanene. Believer, ukakwiya tseka pakamwa. Ukakhumudwa, zimene ungapempherezwa, anthu ambiri watemberera. Atakwiya Pastor Yona, atakhumudwa Pastor Yona, adakagwada ati kupemphera, "Chotsani moyo wanga, sindifunanso kukhala ndi moyo, mundiphe. Waye mwachitira chokoma Nenevi? Ndipheni Jehova, ndipheni Jehova." Ende ankanena zimene zichifukwa chakukwiya. Ndeti manena kuti ukakwiya ukhoza kuononga zinthu, ukakwiya ukhoza kuvulaza, ukakwiya tseka pakamwa. Mudziwa chifukwa cha mkwiyo mudanena zosanena kunena. Chifukwa cha mkwiyo mudafika mpakana diso kutuluka panja. Chifukwa cha mkwiyo mpakana malovu, mpakana kukamwa konse mangooneka thovu, mkwiyo. Ambiri mudanena zosanena kunena, mudanyoza amuna anu, "Achoka, ogwa mpapa yangati, choka, ana alipo wasiyako, ndidabereka ndi wina, ukandisiya pita." Haleluya! Mumkwiyo simumachoka zabwino. Mumkwiyo sumangirira zinthu. Mumkwiyo mumapasula. Mumkwiyo, believer, usamapange chiganizo utakwiya, usamanene kwambiri utakwiya. Tseka pakamwa, khazikisa mtima pansi, panga chiganizo utadekha. Mumkwiyo mumaononga. Ambiri maononga zinthu chifukwa chakukwiya, chifukwa chakukwiya. Ndi bwino kukhala chete. And malemba akuchita kutsindika, akuchita kutsindika, sungapemphere utalumana ndi ena. Tuyambe kaye wayanjana naye, kena kubwere pagome, kaya kupereka mtulo wako, kaya kutani, ukhale uli ndi mtendere mu mtima. Tikukamba dzakukwiya, ndimva kaya, Kukwiya, pali zinthu zina zimatichitikira pa munthu, Ngati munthu pena umachita kuti udzitetezere, lese wina kukunyoza, Akukutukwana. Ine ndakumana nazo zimenezi. "Abusa, kulibe mbusa kudziko kuno, mbusa ndi Yesu yekha." Tiana tasikeva tinatake tili m'magulupumo, tamwano kwambiri, tonyosa kwambiri. Ambuye atikhululukire. "Inu amene mukupemphera mpingo wakuti, mpingo kulibe koma mpingo ngwa Yesu basi. Inu amene muli magulupu inu musamale mpingo." Adanyoza, adatukwana, ndikumalowa ku inbox. Wina ndi mzimayi daily. Ine, ah, kodi mayi awa vuto yawo nchani? Mwana Mulungu, mzimayi wa mawu abwino kuti akhoza kulalikira, koma kumangobwera ku inbox kwanga kumangonyoza, kumangonyoza, "Muchoke pa mpingopo, muchoke pa mpingopo, anthu asamakutchuleni abusa ya, muchoke chifukwa choti mukapya, mukapya." Ah, iwe, Baibulo achikuwerenga iwe ndi iti? Ndi mumtimaro. Awawa anditayitsa nthawi awa, ndidaboloka. Haleluya! Mudzafa cha akhoza kundichimwisa daily, Akhoza kundikwisa pene nkudzalankhulaso nayo kuti, "Ah, amene andimve." Ndi chinsinsi chabwino kungoboloka. Mbali imodzi yopewa kuli ngati kuthawa. Wina kufuna kuti dzibagera mumenyane, iwe ungothawa basi. Wina mwina kuvulira, kufuna kuti mugonane, iwe ungothawa basi. Pate yongofuna kupewa. Haleluya! Ndiye lachiwiri tinatsindika ndithu, kutsindika, musamale, mukhoza kunena zosanena kunena chifukwa cha mkwiyo. Believer, samalani, samalani. Ndipo ichichi, believer, mwana wa Mulungu, uchimvetsetse, mumkwiyo mulibemo chabwinoyi. Mumkwiyo ukhoza kualalatira akazako, kualalatira kwa mpiri chifukwa chakukwiya. Mumkwiyo. Mumkwiyo zambiri zaonongeka, mabanja apasuka, ena achosedwa ntchito chifukwa cha mkwiyo, ena mudanyoza bwana chifukwa cha mkwiyo, ena mudatukwana mu ofisi chifukwa cha mkwiyo. Pali chani pano? Ma salary anu ochepawa, pali chani pano? Ndine mwana wa bwana, pali chani pano? Ena mudanyoza phunzisi, mudanyoza a lecturer anu. Banja la kwathu mkwachuma, muli ndi chani inu? Professor chani? Apitanuko. Mkwiyo si wabwino, umaononga. Kenako adakuthamangisa pa sukulu. Why? Mkwiyo, mkwiyo. Lachitatu, Mulungu sataya wake. Kunalinji msabatayi? Believer, tiupembedza Mulungu amene ana ake satayayi. Tikupembedza Mulungu amene ngosakwiya msanga. Tikupembedza Mulungu amene akalemba alemba. Tikupembedza Mulungu amene amatitsata konko. Pastor Yona atakwiya, atadachoka mmudzi, napita kunja kwa mudzi, namanga thandala kumeneko. Aha, ati nkukhala kunja kwa mudzi, nkumauyang'anira mudzi kuti aone chidzachitika nchani pa mudzi wa Nenevi. And ankayembekezerabe kuti Mulungu ababade, Mulungu asalaze, Mulungu aphe Nenevi, Mulungu aphe mafumu. Akuti adakhala kunja kwa mudzi nkumauyang'ana mudzi, kodi suyaka moto? Sikubwera siphaliwali za Mulungu kudzauyatsa moto? Kodi sikubwera cyclone kuti angomva kuti drrrr, pa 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 drrrr? Iye adakhala kunja kwa mudzi kuti chikachitikira amudzi amtaunimo, iye adzingonerera kuti nyumba zikusasulidwa. Yona dzingonerera anthu akufa. Amayembekezera kuti adzingomva mayo maye maye, pu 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 pu, pi pi pi, onga zidachitika ku Sodomu ndi Gomora. Eti adakhala kumene kuja nkumangoyang'anira. Sataya wake Yawe, sataya wake Jehova. Akuti Mulungu adakampeza konko, adammeresera mtengo wa nsatsi. Haleluya! Mpaka na mthunzi. Malemba anena kuti udamera usiku mtengo umene, kudacha kunja mthunzi udali pa Pastor Yona. Akuti adasangalala, adali ndi chimwemwe poona kuti Jehova antsata konko. Sataya wake, sataya wake Jehova ameneyi amatipasa mthunzi. Jehova ameneyi amatipasa mthunzi kuti dzuwa isatiwombe. Ndinapafukula apa. Mwana Mulungu, zimene mwachita Jehova zamuyipira, koma pakuti adalemba zoti ndinu mwana wake, sakutayani. Kupsa mtima kwanu, kulekerera kwanu zinthu, pakamwa panu mwalankhula zosenera kunena, koma Jehova sataya wake. Mthunzibe wa Mulungu uli painu. Bizinesi yanu ikuyenda bwino, olo mwalankhula mwano, olo mwasiya kupemphera, chifukwa mwachoka pa group, ena ku church simukupitayi, koma chifukwa choti Mulungu amakukondani, mthunzi uli kuti? Uli konkobe, dzuyendabe, muli pa ntchitobe. Sikuti ndinu oyera mbe, ayi, ndi mthunzi wa Jehova. Koma mthunziwu ukuchitika pa lesson. Mulungu akuzichita zimenezi kuti mudziwe kuti amakukondani. Ndimafuna ndilize khwerere amama, kukhala pa banja sikuti ndinu okongola, aa, ndi mthunzi wa Yehova. Sisikutanthauza kuti ndinu woyera kwambiri kukhala pa banja, aa, ndi mthunzi wa Yehova. Madala, ndimati ndinene, kukhala ndi galimoto sikuti ndinu wopambana, woyera kwambiri, ayi, umenewu ndi mthunzi wa Yehova. Sataya wake, sataya ana ake, amakonda ana ake. Nchifukwa pamoyo wanu pali mthunzi. Muli ndi mamiliyoni, muli ndi mabiliyoni, muli ndi ana amene ali ku sukulu, mukudya daily. Tamvera, mthunzi wa Yehova. Ndinu woyenera kukhala pa banja ndimene moyo wanu udalili mbuyo. Inuyo, ndikukamba ndinuyo mamuna amene mukamayenda naye, mudziwa chimene anthu amanena? Anthu amanena ati, "Koma abale, ku dziko kuno zabwino zimadyedwa mpumbwa." Ena mmanenedwa choncho, ena mmanenedwa kuti chimanga chimalola opanda mano. Ndi mthunzi wa Jehova uli pa inu, safuna kukutayani. Chimenechi ndimafuna ndikulimbikitsa believer kuti ubwerere, uchite zolongosoka pamaso pa Mulungu. Umpepese timablunder timene udachita, chifukwa Jehova sadafike pakukukwiyira. Jehova pano ali nawebe busy, uli mklasi pa lesson. Dere mthunzi wa Jehova uli pa iwe. Abanda akukukondabe, akukukondabe. Ajere amuhangu Aphiri akukukondabe, akukukondabe. Mr Chimwala, Mr Chimtengo ali pa iwebe. Nansuza akukukonda kwambiri. Tamvera, zikuchitika zimenezi chifukwa cha mthunzi wa Jehova. Ndimafuna ndinene kuti bwanji utabwera, ubale wako utakhala wamphamvu ndi Mulungu onga kale, chifukwa adakuyitana, ali nawe ntchito, safuna kukutaya. And mthunzi uli pa iwewu ndi lesson, ndi phunziro. Haleluya! Ena muli maofesi akuluakulu, mthunzi wa Jehova, mthunzi wa Jehova. Ena pano muli mtawuni, ena mugwira ntchito ndi mzungu wabwino kwambiri, mthunzi wa Jehova. Ena maudindo anu akuluakulu, makampani, mmipingomo, maministemu, mthunzi wa Jehova. Chifukwa cha chikonde safuna kukutayani. Pempho langa, mablunder anu konzani, kuipa mtima kwanu konzani, lapani, mpepeseni kuti mthunzi umene upitilire. Haleluya! Dzulo ife tinaona dzulo kukhudzika. Kukhudzika. Mwana Mulungu Yona, Yona, paseja dzulo ndemanga zimene zabwera kuchokera kwa omvera m'Malawi muno, ngakhale kunja kwa dziko, eti kukhudzika kwa munthu wa Mulungu Yona. Adakhudzika kwambiri ndi mtengo wa nsatsi, kuuma kwa mtengo wa nsatsi, mpaka na Yona misozi kugwa m'maso, mpaka na Yona chisoni, mpaka na Yona kudandaula, mpaka na Yona kukhudzika. Waumiranji mtengo? Waferanji mtengo? Ndiye Jehova akumfunsa kuti ukuyenera kukhumudwa chifukwa cha nsatsi? Ukuyenera kukwiya chifukwa cha nsatsi? Mpaka nadamuyankha, "Ndakwiya kwambiri chifukwa choti nsatsi mwaumisa." Kuteko mkulu uyuyu adakwiya poyamba chifukwa kuti Mulungu sadaphe Nenevi. Kachiwiri akukwiya chifukwa kuti mtengo wa nsatsi wauma. Jehova akuti, "Mtengo wa nsatsiwu ndaumeresa usiku, ndipo mtengo wa nsatsiwu ndaumisanso usiku. Wangukuwumikira tsiku limodzi lokha, wakwiya, wakwiya." Baibulo unena kuti ndikuganiza Yona ukadakhudzika ndi Nenevi osati mtengo wa nsatsi, ukadalilira Nenevi. Nkadakonda kuti chisoni chako chikadakhala pa Nenevi, mudzi waukulu, anthu ali mmenemo, ukadakhudzika nawo. Koma chisoni chako, kukhudzika kwambiri, chifundo chako chili pa mitengo, chifundo chako chili pa zinthu, osati anthu aku Nenevi. Why? Haleluya! Baibulo lina kuti mthunzi uja, msatsi uja, Mulungu anawutumizira mphanzi. Chichewatu chimenecho, Chichewa cha lero akutanthauza kuti mphutsi kapena kuti mbozi. Msatsi uja kuti uwume, Jehova adawutumizira mbozi. Titonse mwana Mulungu, mukawerenga chapter 4, makamaka pa vesi number 7, akunena kuti Mulungu anatumiza cha adawutumizira mphanzi. Mphanziyo ndi mbozi. Mundimva? Mbozi kapena kuti mphutsi, asana amati mfunye, kupita kadya mtengo wokha basi, kudya mtengo wa nsatsi mpaka na kuuma, masamba onse aja mbwe, dzuwa. Ii, koma Mulungu wokondedwa omvera akuti pomwepo Jehova adalamula mphepo yotentha kuchokera kucha ndikumuwomba. Dzuwa idamuwomba mpakana ati kudatentha kwambiri. Jehova sadalolenso kukhale mitambo, kudali chidzuwa chopsa kwambiri, mpaka na Yona kutenthedwa, mpaka nadakwiya, mpaka na chisoni, mpaka na kukhudzika. Waumiranji nsatsi? Jehova, ndifuna ndikuphunzitse, uli mkalasi, ndikuphunzitse. Mtima wako ukukhudzidwa ndi mitengo, mtima wako ukukhudzidwa kwambiri ndi nsatsi, osati anthu olengedwa mchifanizo changa. Sungakhudzike ndi Nenevi. Mtengo ukuwulirira mtengo waumiranji, sungalirire Nenevi Yona. Ndiye manena kuti kuli anthu kudziko kuno, zifundo zawo amachitira nyama, zifundo zawo zili pa mitengo, zifundo zawo zili pa katundu wawo, zifundo zawo zili pa mithunzi yawo, zifundo zawo zili pa zinthu, osati pa munthu. Tikamagwira ntchito mwa mabwana enawa, amachitira chifundo kwambiri and ya galu. Ndiye ma comment yake nde nayimba foni, "Daddy, abusa, mzungu wathu galu mpaka namamkweza kusogolo kuti asanyowe kwa galimoto, ife tonse mbuyo kumangonyowa." Ena ati galu amachita kunsambisa mkaka. Ena ati mitengo, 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 maluwa, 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 mpaka nakungophwanya matchetchedwe. Abwera akumenye mwina kufuna kukuombera, eti afuna kuphe chifukwa chokuti maluwa sudatchetche bwino, Wachita ngozi pa galimoto, foni ikubwera njonena kuti sakufunsa kuti muli bwanja driver, aa, injini ili bwa, Chaonongeka ndi chani? Haleluya! Zoti kuli driver wa galimoto alibe nayo ntchito. Haleluya! Chifundo koma cha zinthu munthu alibe nayo ntchito. Believer, ndimafuna ndikupemphe kuti udzikhudzika ndi munthu, udzitenga mbali pothandiza munthu. Mtima wako udzikhala pa munthu mnzako. Akudya chani munthu ameneyi? Akuvala chani munthu ameneyi? Akudwala, akusweka chani munthu ameneyi? Banja lake lili gwedegwede, vuto nchani? Mudzichitirako chifundo anthu anzanu, mudziakomerako mtima anthu anzanu. Munthu wa mtundu wanji okhudzika ndi mtengo wa nsatsi? Ndi munthu wa mtundu wanji okhudzika ndi zinthu koposa anthu anzanu? Mudzitengako mbali pa anthu anzanu. Tamapemphererani anthu anzanu, asaleni kudya anthu anzanu, mwakomere mtima anthu anzanu. Believer, kunalinji msabatayi? Taphunzitsika zazikulu zolulidwa, Mulungu atilangiza. Ndimafuna ndikumemene, tiyeni tiyende mu zimene Mulungu wiki inoyo atilangiza. Mundimva? Munthu ndi munthu, taphunzira. Tiyeni tiyende mu zimene Mulungu atani? Atilangiza. Tikakwiya tisamanene. Tiyeni tiyende mu zimene zimona Mulungu. Mulungu sataya wake. Mthunzi muli nawo, dziwani ndi lesson. Dzulo tinaona ife, dzulo imotsindika kunena kuti kukhudzika ndi munthu mnzako kunalinji msabatayi. Mundilole bwanji kuti ndiombe mkota. Buku la Yonayi tidzayimalizisa wiki yamawa, nthawi sili mbali yathu apo. Ningomba mkota ponena kuti mbuli. Believer, wina adayimba, "Mbuli, mbuli muzimu, wopanda Yesu ndi mbuli muzimu." Nenevi, Nenevi adali anthu osadziwa. Nenevi, Nenevi adali mbuli. Nenevi, Nenevi adalibe Yesu. Nenevi, Nenevi, Bible verse 11, Mulungu akunena kuti anthu amenewa akuti sadali kudziwa kusiyanitsa pakati pa chabwino ndi choyipa. Eti sankatha kusiyanitsa pakati pa dzanja lamanja ndi dzanja lamanzere. Mbuli. Ndilize khwelere. Believer, lero ndi Friday. Khalani wodziwa, chokani mu mbuli. Nenevi, Nenevi sankadziwa kuti Mulungu ndi ndani. Nenevi sankadziwa choyenera kuchita ndi chani. Nenevi sankadziwa ndiyende bwanji ndinsangalatse Mulungu. Mbuli. Dziko langa kuli anthu achuma kwambiri koma mbuli. Dziko langa kuli anthu opita kutchalichi koma mbuli. Dziko langa kuli anthu odziwika koma mbuli. Apa maudindo akuluakulu, makampani, mboma mukoma mbuli. Ali ndi ma PhD degree, ma diploma ali nawo, ma masters, koma ngati Yesu sakundziwa, mbuli. Ndikunena ndi Amalawi angati amene afananizidwa ndi Nenevi? Mbuli sadziwa kusiyanisa tchimo ndi chabwino. Mbuli ali pa banja koma amagonanabe ndi ena. Mbuli amagwira ndalama koma choonadi palibe pakati pawo. Mbuli amapemphera koma amachitanso zausing'anga. Mbuli, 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 kwadzadza ambiri. Ena amayimba kwayala koma amachitanso nyansi. Mbuli ndi angati ndikulankhula nawo? Ndi angati amene mukuchita phada? Ndi angati amene mafanana ndi Anenefe, osadziwa kusiyanisa, osadziwa kupewa uchimo, osadziwa kulemekeza Mulungu, osadziwa chapamtima pa Yawe, osadziwa kumuopa Jehova? Mbuli, mbuli. Dziko lino anthu amaganiza kuti kupita ku chalichi ndi yankho. Believer, kupita ku chechi ndi step number one, koma choonadi chenicheni, umdziwe Yesu, umulandire Yesu. Kukhala memba wa chalichi opanda Yesu, mbuli. Mundimva kaya? Kukhala pa udindo waukulu kwambiri, anthu kumakulemekeza, abwana, abwana, abusa, abusa, ashekha, ashekha, amfumu, amfumu, abishopu, abishopu, tamvera, minus Jesus, mbuli, mbuli, mbuli. Muzimu wopanda Yesu ndi mbuli muzimu, adayimba choncho. Degree, diploma, PhD muli nayo, koma wopanda Yesu, mbuli, mbuli. Kuimba kwaya, kuimba kwaya, kumagonedwanso kumeneko, mbuli, mbuli. Kukhala pabanja nkumazembera akazako, nkumazembera amunako, mbuli, mbuli. Kukhala opemphera, mchuno muli ndi zitumwa, kuntchito kugwisa ntchito zitumwa, mbuli, mbuli. Ndi angati ndikulankhula nawo amene sakudziwa, akumachita ngati akunenevi, osadziwa kusiyanisa kuti dzanja lamanja ndi iti, osadziwa kusiyanisa kuti lakumanzere ndi iti, osadziwa kusiyanisa kuti chabwino ndi chiti? Ankangochita, ankangochita, ankangoledzera, ankangotukwana, ankangochulukisa zimayi, ankapembedza mafano. Nenevi, mbuli. Banji mundilondolenso sabata ya mawa pamene tikudzakwangula, kudzayiona mwasamale buku lonse la Yona, maphunziro amene taphunzira mmenemo. Tidzadzione sabata ya mawa, kuwunikira mwachifatse kwambiri buku la Yona, chapter zonse 4, mamasikunso 5 tidzakhala tikuona. Ndikufuna kuti pomalizisa phunziro limeneli, buku limeneli, aliyense, aliyense ndinako kutsimikizika mtima kuti sitikuchoka chimodzimodzi mu phunziro la Yona. Ndikufikira lero aliyense adalitsika. Kodi ngini maumboni amene ndapatsidwa tabusa, buku iyi ndinkayiwerenga koma sindinkaimvayo. Ma comment itu amene anthu ankabwera nawo ku inbox: "Abusa, ndayambapo kuyilalikira bukuyi, ndinkangoyiona." Ena tindayiwerenga tsiku limodzi kuyimaliza koma sindayimvetsei. Koma mulendo uno kumwamba kwatilankhula mwapadera, ndipo ta munditsimikizire, ndikhulupirireni kuti next week Mulungunso avumbulutsa pamene tikudzayiwomba nkota yonse. Haleluya! Sindikulalikira, ndili around, ndipita kuchikwawa lero, tili ndi ukwati mmawa, kudalitsa ukwati, kumaliza mudzi mwa mpovu tidzabwereranso. And Sunday tili ndi Paper Sunday, kukonzekera msonkhano waukulu kubangula kuno. Imanafe ndi mapemphero kuti kuukwati tiyende bwino, komanso Sunday service, Paper Sunday, zonse Mulungu atitsogolere. Tiyeni tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, zikomo. Mwatilankhula mu wiki imeneyi, mwatilangiza mu wiki imeneyi, mwatichenjeza kuti munthu ngoyipa mu wiki imeneyi, mwatichenjeza kuti tikamakwiya tisamanene, mwanenetsa kuti inu Mulungu simumataya ana anu, and mwatiphunzitsa kuti tikuna kukhudzika pochitira chifundo munthu mnzathu. Lero mwanenetsa kuti kudziko kuno kuli anthu ambiri osadziwa, mbuli zachuluka mu mpingo, mbuli zachuluka ku Afrika. Tithandizeni, mutitsekule maso, tidziwe kusiyanitsa choyipa ndi chabwino. Mutilole kuti mu weekend imeneyi mutsagane nafe makona onse amunda. Mwana wanu ushu, Jehova, mthandizeni, athedwa ushu. Alasidwa mtima, akukufunani kwambiri, akufuna atasintha khalidwe lake, akufuna atadziwa choonadi, achoke mu kuti abwere mkudziwa. Ambuye, muchite ichi motsogozedwa makamaka mwa Mzimu Woyera amene muli mthandizi mu nthawi ino, mphunzitsi mu nthawi inoyo. Chitani mwana wanu uyu, munkankhire kwakuya kwambiri kuti ubale wake ndi Yesu ukule. Muchite zimenezi polemekeza dzina lanu mwa Yesu Khristu. Oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.